se han hecho ese. Lo hice. Lo hice, sí. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Todas las alabanzas pertenecen a Allah. Lo glorificamos y nos encomendamos en Él. Nos refugiamos en Allah del mal que hay en nuestro ego y del que puedan generar nuestras malas acciones. A quien Allah guíe, nadie lo podrá desviar. Pero a quien Él desvíe, nadie lo podrá guiar. Doy testimonio que no hay nada ni nadie que es digno de ser adorado, excepto Allah, únicos en asociados. Y doy testimonio que Muhammad es su siervo y su mensajero. Allah bendice a Muhammad, a su familia, a sus compañeros y todos que sigan su guía hasta el día del juicio final. Allah subhanahu wa ta'ala dice: Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Creyentes, tengan temor de Allah como es debido y no mueran sino musulmanes sometidos a Él. Ya ayyuha an-nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafs wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa'a wa taqu Allah alladhi tasa'aluna bihi wal arham. Seres humanos, tenga temor de su Señor, quien los ha creado de un solo ser, del que creó a su cónyuge y hizo descender de ambos muchos hombres y mujeres. Tenga temor de Allah, en cuyo nombre se reclaman sus derechos, y respete los lazos familiares. Allah los observa. Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Creyentes, tengan temor de Allah y hable solo con la verdad. Si lo hace, Él hará virtuosas sus obras y perdonará sus pecados. Quien obedece a Allah y a su mensajero obtendrá un triunfo grandioso. أيها الإخوة الكرام الأخوات الكريمات, لا يخفى عليكم أننا نقترب شيئا فشيئا من شهر رمضان المبارك. وهذا الشهر أيها الإخوة لا بد لنا من استعداد جيد لاستقبال هذا الشهر المبارك. فالله سبحانه وتعالى يقول لنا في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وكذلك قال سبحانه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فهذا الشهر أيها الإخوة الكرام له فضل عظيم على هذه الأمة بفضل الله سبحانه وتعالى. ففيه أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن. القرآن رحمة وهداية وشفاء لما في الصدور, وأجر رمضان عظيم. فمن أدرك رمضان فقد أدرك أمرا عظيما. ففي حديث أن طلحة بن عبيد الله, كان هناك رجلان قدما على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان إسلامهما جميعا,
وكان أحدهما أشد اجتهادا من صاحبه، فغزا المجاهد منهما فاستشهد، ثم مكث الآخر بعده سنة ثم توفي. قال طلحة: فرأيت فيما يرى النائم كأني عند باب الجنة، إذا أنا بهما وقد خرج خارج من الجنة. فأذن للذي توفي الآخر منهما، ثم خرج فأذن للذي استشهد، ثم رجع إلي فقال لي: ارجع فإنه لم يأن لك بعد. فأصبح طلحة يحدث به الناس فعجبوا لذلك. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أي ذلك تعجبون؟ قالوا: يا رسول الله، هذا كان أشد اجتهادا ثم استشهد في سبيل الله ودخل هذا الجنة قبله. فقال: أليس قد مكث هذا بعده سنة؟ قالوا: بلى. وأدرك رمضان فصامه؟ قالوا: بلى. وصلى كذا وكذا سجدة في السنة؟ قالوا: بلى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فلما بينهما أبعد ما بين السماء والأرض. فلما بينهما أبعد ما بين السماء والأرض. لنعلم أيها الإخوة أنه إن قدر الله لنا صيام رمضان فقد أعطانا الله سبحانه وتعالى نعمة عظيمة، كما سمعنا في هذا الحديث. ويقول عليه الصلاة والسلام: خير الناس. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خير الناس يا رسول الله؟ من خير الناس؟ قال: من طال عمره وحسن عمله. من طال عمره، لكن في هذا العمر الذي طال عمله حسن، يقوم بالأعمال الصالحة، يدرك رمضان فيصومه ويصلي الصلوات الخمس والنوافل ويذكر الله سبحانه وتعالى ويقرأ القرآن ويتصدق، فهذا أفضل من قصر عمره وحسن عمله. Queridos hermanos, honorables hermanas, todos ustedes saben que cada día estamos más cerca del mes bendito de Ramadán. Es el único mes en todo el año en que los musulmanes de todo el mundo ayunan todos a la vez. Es el único mes en que se practica un pilar del Islam, únicamente en esa fecha. No se practica en otro mes. Es el mes, queridos hermanos, honorables hermanas, en que comenzó la revelación del Corán. ¿Qué es el Corán para nosotros? Allah dice, en el mes de Ramadán fue revelado el Corán. ¿Cómo qué? Como guía para la humanidad. Por favor, hermanos, reflexionen, mediten, piensen bien en esa palabra. ¿Como guía? ¿Para quién? Para la humanidad. Es decir, la humanidad normalmente está perdida, pero viene el Corán y guía a toda la humanidad. De hecho, el profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fue enviado para todos los seres humanos, para toda la humanidad, como misericordia, como dice Allah, como misericordia para los mundos. Entonces, imagínense, hermanos, que todos estamos aquí, estamos en esta vida. Obviamente no vamos a estar aquí en la mezquita si no tenemos Corán, si no tenemos guía. Tú es la primera vez que vienes a este mundo y no tienes un historial, no tienes una experiencia. Es como, por ejemplo, si te aceptan en un trabajo y vas al lugar donde tienes que hacer tu trabajo y estás ahí todo el día sin hacer nada. El primer día te dejan ahí sin que te digan: ya, haz esto, lo que vas a hacer es esto. Es lo mismo. Si vienes a este mundo y no sabes qué hacer, ¿acaso, queridos hermanos, honorables hermanas, vivimos en este mundo, existimos solo para comer y dormir? Eso se repite todos los días. Eso lo hacen todas las personas. ¿O solo es para estudiar? Estudiar. El estudio también tiene su fin. ¿O solo es para trabajar? También tiene su fecha. Es por algo, queridos hermanos, estamos aquí.
Dios nos dice, no he creado los genios y a los seres humanos, sino para que me adoren. Es adoración. Es adoración. Entonces, en el mes de Ramadán fue revelado el Corán como guía para la humanidad y evidencia de la guía y el criterio. En este mes vino la guía divina. En este mes vino, o sea, vino el mejor regalo de Dios para la humanidad, que es su palabra. Por eso este mes de Ramadán es muy especial. No es un mes normal. No es como los demás meses. Es el mejor mes de todos los meses del año. Y en este mes hay los mejores últimos días, las mejores últimas noches de Ramadán, que una de ellas es mejor que mil meses, porque en ella exactamente fue el comienzo de la revelación del Corán. Por eso Dios lo ha hecho así, porque comenzó la revelación de su palabra. Entonces, para eso, queridos hermanos, tenemos que prepararnos. O sea, no puede ser que llegue el mes de Ramadán y lo tomamos normal, como cualquier mes, o los días del ayuno y los tomamos como cualquier día. No, no queremos, sino es que tenemos que prepararnos, ¿no? Espiritualmente, físicamente, ¿no? O sea, en todos ámbitos, en todos los ámbitos. Porque el Ramadán, queridos hermanos, si Allah nos permite alcanzarlo y llegarlo, va a ser algo muy grande que se va a añadir a nuestros registros de las acciones. Les cuento el hadiz. Un compañero del profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dice en el hadiz, dice que dos personas en la época del profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinieron y se hicieron musulmanes, los dos en el mismo día, en la misma hora. Uno de ellos después participó en una batalla con el profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Murió en la batalla. Y todos ustedes saben que muere en una batalla es considerado un mártir. Tiene un grado especial en el país. Pero el otro no murió, sino murió un año después del primero. Un año más, recién murió. Talha vio en sueños que estaba en la puerta del paraíso y vio a esas dos personas, ¿ya?, que se hicieron musulmanes en el mismo día. Pero lo que vio, vio algo extraño, que todos los musulmanes sabían y nosotros sabemos que el mártir tiene un grado especial. Sí. Pero lo que vio era que el que murió último fue quien ingresó primero al paraíso. Vio a alguien salió del paraíso, dio permiso al que murió último, dio permiso para ingresar al paraíso, entró con él y luego salió y le dio permiso al que murió en la batalla, al que murió primero y murió como mártir. Talha se lo vio, que es, no es algo normal, como sabía. El día siguiente contaba eso a sus amigos musulmanes, y toda la gente estaba hablando de eso, ¿no? Hasta que llegó la noticia al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. El profeta sallallahu alaihi wasallam les dijo, ¿y qué? ¿Qué hay de extraño en este caso, en eso que dijo? ¿Acaso no vivió un año más después? Dijeron, sí, ¿no? ¿Qué quiere decir vivir un año más? Quiere decir que tienes, o sea, un año entero, una gran oportunidad para hacer buenas acciones y ganar más recompensas. Luego les preguntó, ¿acaso no hay uno un mes más de Ramadán? Dijeron, sí, ¿no? ¿Acaso no rezó tanto? Dijeron, sí. Entonces dijo, entre el primero, el que murió primero,
el que murió segundo, hay como entre lo que hay, entre el cielo y la tierra. Entre el cielo y la tierra. ¿Qué quiere decir eso, queridos hermanos? Quiere decir que si Dios te da esa oportunidad de vivir una vez más, de alcanzar una vez más, de ayunar una vez más, el mes de Ramadán es algo muy grande que Dios, lo que Dios te está dando. Es algo muy grande que hay que aprovechar. Y el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fue preguntado, ¿quién es el mejor de todas esas personas? ¿Quién es el mejor musulmán de todos los musulmanes? Dijo, el que tiene una larga vida y buenas acciones. El que tiene una larga vida, pero esa vida larga que tiene, o sea, ha hecho buenas acciones. Entonces, este es mejor, por ejemplo, si uno muere, ¿no?, a los 80, ¿no?, y en toda su vida hacía buenas acciones, es mejor, según este hadith, es mejor que el que ha muerto a los 70 y también hacía buenas acciones, ¿no? Entonces, porque tienes un tiempo más para acercarte a Dios, para hacer más buenas acciones. Miren, hermanos, la importancia de que Dios nos da una oportunidad más. Un día, hermanos, un día no más. Un rezo, ¿no?, que Dios nos da oportunidad para hacerlo, es algo muy grande. ¿Acaso no dijo el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam que las dos rak'as del Fajr, las de Sunna no más, son mejores que la vida mundana y lo que hay en ella? ¿Acaso no dijo el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam que quien ayune el mes de Ramadán con fe y esperando la recompensa únicamente de Dios, sus pecados le serán perdonados? ¿Acaso no dijo el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam que el ayuno de Ramadán, ¿no?, será un intercesor para el ayunante el día del juicio? Pedirá a Dios, ¿no?, que le permitiera interceder por él. Y dirá, Dios, no, o sea, Dios, lo he privado de comer, de la comida y la bebida. Permíteme interceder por él. Y Allah subhanahu wa ta'ala dará el permiso. El Corán también, que tú recitas, querido hermano, honorable hermana, durante los rezos obligatorios, los rezos del Tarawih, antes del Fajr y todo, y de Sunna, el Corán también vendrá como intercesor el día del juicio y le dirá a Dios, Dios, no lo he dejado dormir, sino el momento en que la gente normalmente duerme, él se levanta y reza. El Corán que recita en este rezo viene como intercesor el día del juicio. ¿Acaso, hermanos, no queremos el paraíso? Sí lo queremos, sin lugar a dudas. Un hombre fue preguntado, ¿no? Un hombre le preguntaron, o le pidieron, cuéntanos algo sobre el paraíso, ¿no?, que nos anhela tenerlo, que nos anhela ingresar al paraíso. Dijo, en el paraíso está el profeta Muhammad. En el paraíso, ¿quién está? Está el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ¿Acaso no queremos ver al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? ¿Saben cuál es la mejor recompensa que uno tiene en el paraíso? Es ver el rostro de Dios. Es ver el rostro de Dios. Dios, el creador, nuestro creador, del que todos sentimos, que al que todos rezamos, ¿no queremos verlo? Un hijo, por ejemplo, que nace y nunca ha visto a su papá porque murió por alguna razón, ¿acaso no tiene siempre esa preocupación de querer ver a su papá? O sea, da la vida, se entrega, ¿no? Entrega la vida solo por ver a su papá o a su mamá. ¿Cómo sería el caso con nuestro Creador, que nos ha dado forma, que nos ha dado cuerpo,
como él dice en el Corán, él les ha concedido la vista, el oído y el intelecto. Es gracias a él podemos ver y podemos escuchar y pensar, ¿no? Es gracias a él tenemos vida, y sin él somos muertos. أقول قول هذا وصف الله العلي العظيم ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم. Digo estas palabras y pido perdón por todos sus otros bien a perdonar a Allah, a más que le meta en misericordia. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Todas las alabanzas pertenecen a Allah, y que la paz y las bendiciones de Allah sean con nuestro profeta Muhammad, su familia, sus compañeros y todos que siguen su guía hasta el día del crucificado. إذا السؤال كيف نستعد لرمضان؟ لا بد أيها الإخوة من أراد أن يتقدم يعني في طريقه إلى الله سبحانه وتعالى لا بد له من أن يتخفف أن يكون حمله خفيف وأن يكون زاده ثقيل. أقصد الذنوب والمعاصي. فلا بد أيها الإخوة من التوبة. لا بد أن نتوب إلى الله سبحانه وتعالى من جميع الذنوب والمعاصي وأن نستغفر الله سبحانه وتعالى ليل نهار. لا بد كذلك من الدعاء أن يبلغنا الله سبحانه وتعالى رمضان وأن يوفقنا لصيامه وقيامه على الوجه الذي يرضيه. لا بد أيها الإخوة أن نكثر أولا أن نحافظ على الصلوات الخمس. فأحب الأعمال إلى الله الصلاة في وقتها كما قال عليه الصلاة والسلام. ولا بد أيها الإخوة أن نكثر من النوافل لأنها بمثابة الربح. الصلوات المفروضة بمثابة الرأسمال، لكن الربح هي النوافل. لا بد لنا أيها الإخوة أن يكون لنا في كل يوم استغفار 17 مرات أو 20 أو 70 كما كان يفعل النبي عليه الصلاة والسلام أو 100 مرة كل حسب طاعته. لا بد لنا أيها الإخوة أن تكون لنا جلسة مع الله سبحانه وتعالى، جلسة خاصة نذكر الله فيها وأن نشعر بهذا الذكر بالقلب ليس باللسان، بالقلب. لا بد كذلك أن تكون لنا لحظة أو جلسة مع الله سبحانه وتعالى نتضرع فيها إلى الله، ندعو الله سبحانه وتعالى فيها من كل قلوبنا أن يبلغنا رمضان وأن يتوب علينا وأن يغفرنا وأن يتجاوز عنا. لا بد أيها الإخوة من أن نعفو ونصفح عمن ظلمنا حتى نطهر هذا القلب لأنه محل الإيمان. لا بد أن نعفو وأن نصفح وأن نسامح، وهذا بحد ذاته عمل صالح يحبه الله سبحانه وتعالى وغير ذلك من الأعمال الصالحة. أيها الأخوة الكرام، ahora la pregunta hermanos, ¿cómo me preparo para Ramadán? Ustedes saben que si uno quiere correr, ¿no?, y quiere llegar temprano a un punto, tiene que, o sea, si tiene un peso, si tiene una carga, no puede llegar temprano. Me refiero a los pecados. Si queremos llegar a Ramadán, si queremos avanzar, tenemos que, borrar, tenemos que caer, tenemos que eliminar los pecados con un arrepentimiento. Tenemos que arrepentirnos a Dios, tenemos que pedirle perdón. Tenemos que arrepentirnos de los pecados. No podemos avanzar con pecados. Podemos avanzar sin pecados. Allah subhanahu wa ta'ala no nos puede abrir la puerta
si le pedimos que nos abra y a la vez estamos con pecados. Pero si somos sinceros, Allah subhanahu wa ta'ala nos abrirá las puertas de la misericordia, las puertas del perdón, la puerta de la fe. Entonces, queridos, comenzamos con arrepentimiento, con perdón a Dios. Si uno, por ejemplo, no reza y decide rezar y pide perdón a Dios, Dios lo acepta. ¿Saben que Dios se pone feliz? Se pone feliz. ¿Quién es el más feliz? Cuando uno se arrepiente y vuelve a Dios, es Dios mismo. Dios mismo es más feliz. También, hermanos, la súplica, que tenemos que pedir a Allah subhanahu wa ta'ala que nos permita alcanzar el mes de Ramadán. Los compañeros del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tenían la costumbre de pedir a Dios 6 meses antes que les permitiera alcanzar el mes de Ramadán y ayunarlo. Y 6 meses después pedían a Dios que aceptara su ayuno. ¿Por qué? Porque era el mes de Ramadán. Porque era muy importante, porque es muy importante. Entonces la súplica, hermanos, y también la súplica que Dios nos ayude para prepararnos para este mes bendito. También, hermanos, cumplir con lo que Dios nos ordena. La mejor obra es hacer los 5 rezos. Como fue preguntado el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ¿cuál es la mejor obra? Dijo, hacer los rezos o hacer el rezo en su tiempo debido. Es la obra más amada para Dios. Es la obra más amada para Dios. También, hermanos, rezamos aparte, hacemos rezos voluntarios. Dicen algunos sabios que los rezos obligatorios son como el capital. Un comerciante tiene su capital, pero ¿dónde está la ganancia? Son los rezos voluntarios. Es un ejemplo, ¿no? Son los rezos voluntarios. ¿Para qué? Para que me entrene a que cuando llegue el mes de Ramadán pueda hacer tarawih, pueda levantarme también antes del fajr y rezar más, ¿no? Pueda acercarme a Dios, porque ya estoy listo. También, queridos hermanos, tenemos que fijar un momento que solamente para recordar a Dios, y un momento también para pedir de todo corazón todo lo que necesitamos de Dios. En tu cuarto, en tu carro, en cualquier lugar en que, o sea, que gustas hacerlo, hazlo, hermano, pero de todo corazón, aunque sean 2 minutos, pero de todo corazón, y vas a ver los frutos de esos 2 minutos, de esos momentos. También el pedir perdón a Allah subhanahu wa ta'ala todos los días, porque el pedir perdón abre muchas puertas. El profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pedía perdón a Dios 70 veces al día, en otro hadith 100 veces al día. Cada uno seguro que pueda, pero sí que cada día tenga una cantidad de pedir perdón. Y cuando pedimos, queridos hermanos, algo de Dios, lo tenemos que hacer con el corazón. La lengua es solamente un medio, es un órgano, pero el que hace, el que trabaja es el corazón, no la lengua. El que en verdad trabaja es el corazón, tanto en el rezo como en las súplicas, como en el recuerdo de Dios. El que trabaja es el corazón. Así que todo lo hagamos de corazón. Y también perdonar, hermanos, perdonar a la gente. Eso hace que el corazón esté limpio de odio, rencor, porque nuestro objetivo tiene que ser, hermanos, en esos días que quedan para Ramadán, que el corazón esté listo, que el corazón esté listo, con todo el sentido de la palabra,
para recibir en esta mano. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala, el Todopoderoso, que nos permita alcanzar el mes de Ramadán y que nos permita ayunarlo con fe y esperando únicamente la recompensa de él. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. يا الله يا الله يا الله. اللهم تب علينا. اللهم تب علينا. اللهم اغفر لنا. اللهم ارحمنا. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم وفقنا لصيامه وقيامه على الوجه الذي يرضيك يا ارحم الراحمين. يا رب يا رب يا رب. لنا إخوة قد ماتوا وتوفوا يا رب ولم تقدر لهم صيام هذا الشهر. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم عافهم واعف عنهم. اللهم اكرم نزلهم ووسع مدخلهم وطهرهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما نقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم ارزقهم الجنه. اللهم ارزقهم الفردوس الاعلى. اللهم ارزقهم الفردوس الاعلى. اللهم ارزقهم الفردوس الاعلى. اللهم اجمعنا بهم في الجنه. اللهم اجمعنا بهم في الجنه. اللهم اجمعنا بهم في الجنه يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. يا الله te pedimos y te suplicamos. يا الله que nos concedas un arrepentimiento يا الله sincero. Ya Allah, te pedimos y te suplicamos, ya Allah, que nos perdones todos los pecados. Te pedimos y te suplicamos que nos permitas ayunar el mes de Ramadán, ya Allah. Te pedimos, ya Allah, que nos permitas hacerlo, ya Allah, con fe y esperando únicamente tu recompensa, ya Allah. Te pedimos, ya Allah, por nuestros hermanos que ya fallecieron y que no pueden, ya Allah, ayunar este año. Ya Allah, te pedimos, ya Allah, te pedimos por ellos el perdón, tu misericordia, ya Allah, para ellos. Te pedimos, ya Allah, tu compasión para ellos. Te pedimos, ya Allah, el paraíso, ya Allah, que tú creaste para ellos. Ya Allah, te pedimos que nos juntes con ellos en el paraíso. Ya Allah, te pedimos que nos juntes igual, ya Allah, nuevamente en la otra vida, ya Allah, en el paraíso. Allahumma innaka afuun tuhibbul afa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afa fa'fu 'anna. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر قلوبنا واستر عيوبنا واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أهلي واشف أمتك ليسي. اللهم اشف زيدة والتجانية. اللهم اشف نبيل وآية. اللهم اشف جميع مرضى المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم اهدنا واهدي يا ربي آباءنا. اللهم اهدي زوجاتنا وأزواجنا. اللهم اهدي أبناءنا وبناتنا. اللهم اهدي جميع المسلمين. اللهم يا ربي اهدي عبادك يا ربي إلى طريق الحق. إنك على كل شيء قدير. يا الله te pedimos, te suplicamos, tú eres el que curas a todas las personas, a los enfermos, de todas las enfermedades. Te pedimos, ya Allah, que cures y sanes. Ya Allah, que concedas una pronta recuperación a tu sirva Daisy, ya Allah, a Tijaniya, ya Zayda, ya Allah, a Aya, ya Nabil, y a todos, ya Allah, los enfermos. Te pedimos, ya Allah, recuperación para nosotros los enfermos, ya Allah, y para nuestros familiares enfermos, para todos los enfermos, ya Allah. Te pedimos, ya Allah, que nos guíes a nosotros, a nuestros padres, a nuestros cónyuges, a nuestros hijos y a todos los seres humanos. Amén, amén. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar.